Alright, asante sana omwanchwa omurigeri nande omotegeri okisa FM TV ni gote nkwariga nime tiga tukwanane. Lero igo omwanchwa omotegeri nigo nakoroseri igentigia nsuge tukwanane ime ya kwanane ime ya Kiss FM. Itangana by the way. Onya to subscribe. Kwa mne neta yeri nsa aso monto momwal tibeti oso monto mokora. Tibeti oso monto yo mamu yo. Igago beke subscription igago tukora mangana yu ande share. Anyway, gotasa chinga ki by the way ni batake gaba geniba. Esembere ni mbato mongwana gete ata muna mamu mwaba chitakanyu esoda kokora kare mamu abakare morito. Kavunere yeke baba. How are you? Ndia bwana. Ewa. Karibu ime ya Kiss FM TV. Asante. Litu kulita nako twa kwaliganire. Ewa. Ande waachire. Ndia bwana. Tunashukuru sana. Okay. Karibu. Feel at home. Thank you. Yeke baba. Omone nyanya. Mwana gatoguru. Mwana lipopo. Mwana lipopo. No mwana lipera. Nda kiri kya. Akiripera mkwachira tambe. Inga nsibo beri top. Yiri to kwanza metri ndiko salinda. Anyway, omachwa muri karibu sana imeatika tukwanane. Lero ntubate akangana sinini. Tukwanane MC. Introduce your name, your full name. Mamo mitagoro ku Florence bonareli. Njengoro kwa Mutangio Mutangio Florence bonalia monyo 19. Angokora Kiss FM 94.1. Yes. Asomoro beli okurukunga komo mpaka ngoli kuruchinsa 10 goika ense yamo ya Maragoba. Echuatane. Yakurirana naende kreditko lya Jumatano. Asomoro beli obwe komo ngokora ande barasa yenka yo mugusi. Ingaki chungoro kwa senior chief. All right. Naina n'abantu people. Twagamba yenka twanya choka ense yababya. Oyo tali people twamwa people. Njino ndigeri gose. Nombono notaka. Gose nabogoto ano chamagara yuchini sina chief. Eno imanchi morigeri ngena twachakira by the way tubateringane gato ngukwanira. Kwanza nyuma tutakwalingane likia baba naye batabe balieta no bakomaete queen of the street. State of the queen of the street. Nazo chibaida. Asa marieta nkoro kudiono wawik baba gakondoka mungina. Abande bamanyete buna. Tigamana dioni wawik abona mungina. Mungina. Usone kia baba. Mungina. Lero mongina mona emonyo tubatengana deto tukwanira nkeiga. Umete abaswati baitoni like ladies our ladies our sisters. Ingane yambe kengo nchanda sana. Our sisters they don't want to get married. Squeeze basubati mbate tukunyuma. Eba. Nyomba aro ngoichuli bare eba chokoro baro. Lakini bangira wasoka. Eba. Abire nkuiburi swali yangu na kina kikunyarikana what is the problem behind all this? Ndahata kato akwane ngane yiyo. Ngogo chake. What do you think can be the problem? Biabono mo chokoro nyamora. Abasabati gotanywa mu sababu nchiro chinyingi. Egente ketanga ni musabati nabara nyore munabono mubekano omuchioyo musabati naroro no muchioyo ndo muntu naronyomire. Oyore kamati yoyo. Yes. Andaka omuchando nororo bagocha baetera abono mu kamurumu abo. Akoro pengina agoitwa andaka ako nyanyaswa. Agoteswa sencherere ao yagera origereria orengere ngana ki nanchira bongo chikuitira bugima bore igagose. Yes. Yagera bono oranga ni ntanyo omurende ninki. Bono omoyo okwa. Sababu yende korengana na inche. Yes. Abande bari batemira obugima. Abande bari banyomiru. Bachire batemira obugima bwakongire. Andake ne bati yayetare ngengiya. Ochiro nyomiru otemira obugima bwasinyire. Andake mugako yenkonywara maru tari koreta kende. Konyo kumanya ngo musacha naro okosaba obukima mbako boigoro sasa. Agocha chisa kiando boringana ki mwaro si ndagera ngayere igoro nachite sasa ndagera igoro sasa ngayere nyuma tanga saa 2 ya saa 1 no muswati ochikorigere lyubugumogo. Yes. Andake na sobo maete kwanyoro muga tato mwaba ari straight aro muya obalendire biya kuruwa boke bono tanya korra experience muneke bono ikirega igonyoro buguma bureta bauti akagonyoro musacho komoita tanya korra isogo itangina ono rotigangira neka afadhali ngira neka mbero kubwango nya gwetero bugumo. Yes. Na abona bintu bya mwabo bikogera korengana nchi mongina ayenchura tebe what's the problem? Ayebuna ayebon personally ndatebe timetina kinda kebeka seke gusi but mbaro bagoteba I'm one and done. I'm one and done. Yes. Aro yo mona ndo call. I'm one and done. Yani okonyora ndi explain that ebenga. Okonyora airo change bieka ninge isaine na ndo okonyora tari yani akiwanda hivi. Hajioni akiwa na
mtu mmoja. So she wants to explore and have different people. Again tokende career. Okonyoru musibati ago chiko kowei options ateba e career ne more important than a family ka konyomu bono ngotiare kobe housewife arenda abana byonsi bya nyumba. So that ino inafanya watu watakuwa wasina watakuelewa. I'm one and done na career. What if I say don't take me in a wrong way? Watena buri swali. What if mwenye kumina kianda? What if na bayibuli bagelire baswati basikamba tete konyoma. Bagarenje laki. Abayibuli they pamper their kids too much. Yeah, I can agree with you in one way or the other. Yes. Igente tanga ni abayibuli asibaguchangira abana aba nekera babakaribishire. Yes. Babahariganire bayiranire kuruka koruchinsu buobo bayibachirenka. Musibati omenyo mutinyo yomo. Mutinyo kabere oyo gatatu turachaka kubwati obori ngaye buna yo moibori obonaki nkibaba gonkyo kuriya mpaka bona ikwachiete buo mbari ko bahashi gochie sa abana aba namba ibere okoranga abayibuli na barabu mbari gokora mpanya go ikaransa na bana aba babakwanere igoro enyuomo bamanye nga ayigekera barurega abachire moino tagwikaini ga ese barua. Yes. Another reason yende nande yama kogera pengine babasa ko nyuomo abasabati bande babwati chibesa abwate chibesa na abwate miremo yaye nkyura motogeri musacha abwate chibesa abwate egari ingi gasingi ligili muna mongi nagaiga ligili mnesibeti nkyura chora motebi goro musacha wana motebi na ochikoli sumete bwati nyanya namba ibere achiko nyoro mugaka okochaka kumugambira komotebi nga saa 2 otoki saa 1 ekonyoreka omusubati utagete kogenda chivinjari atete kogenda Mombasa atete kogenda vacation diarari mugaka tatagete bintebi anake gosono musacha na yabo somete moto nara basomete lakini tokaruri sabu eri bwata machika makongo osomete kabisa lakini bado bwatiri chiko lirikoro omaka nyoro musubati okinirete town obwate chibesa chiaye obwate freedom yaye bono nero okunywa munecha meye ya risabu ebwate masters yes lakini ya risabu ebwate ere typical risabu etagete nga saa 1 oreka na ende nayo korabana nayo nera kamanyite naki onye nanyo oru baby rugango chande nabo mete bande batenga kahanga musacha takonya kurugango chande musacha chikoranga nkieki na mukongo yombono osomire chikoranga muswati chikoranga yani nabo ngocha goncha onchiguga afadhali nikae peke yangu mna kwa gumongi nateba okay tigamente ko gabwa semonyo abayibori pia wao ni chanzo okonyora omuiseke tote bunanche onyore maybe to nabonkine te tuko hapo katikati middle class but onyora muibori ona are tu dimani atete no ndete bona are tro montebe atata oyo nere na nyori na nere nte ateba aya nabwate gari nabwate nyomba okorobole wano tato minto yani on set those standards za kutafuta mtu wa bwana kama ana pesa ama ana hii no ono yake omudoga wacha ikwende. Talking of that, yes, don't you think una kujuzisha kwa ndoa pia inaweza kuwa ni changamoto nyingine kufanya wasichana wasiolewe like young girls they are into this sponsor thing like like ninki na bonkonya sikoga iga I'm satisfied I'm okay yeah na kikyo no mama no gukwana ama tena mangana ya sponsor bo areta na egesa kweke areta bo nagosie ntukine tinchire ya engaki enywa menkoro my friend nkuira ni magega emyake mekoro yaba mama yaba tata chisokoro cheito nage kwana ta sekera narenge narenga se radio matuka ataraira mange ngateba iga abangi nabakora basubati abakoro chinyaruka chinkoro nchiare kwegwa tari kwegwa akubwatwa kwenkundi osoro obe kuga pakaka ani maro ikakobori kuna ki oro ego so menyo tera kinje na amenyire na ro se chombe nchi akanire kaibo naende yarenge bobepi yarenge pie tangunche bagoteba soko guzi gotama ekera gwa kururiru bono aba barero bakari gwechorera ogwechorera naende kera gwechorera bono achigotana ki nkinta bugati anya nechibesa nimbugate bengi onye na abana ni nkominyo kande nimbugata abana abana nko bayirande school what else do I need
onye no mugako ina bonko monyora sinta giteko monyora. Yes. What else do I need? Na kieke gatokoboria abaibori kabaranje. Tigango kiro munyaruka oikeire konyuomu agende buoye. Agende buoye arosiye saku buoye. Aremererio bugima buoye. Onye no kwagacha mari agende arari. Buoye aroseri buoye. Agachiro. Onye no mugaka aroche ngo mugaka utari muya. Tigamorosia mugwenerere bwie komonyene. Right. Drag that idiot to the right. Na bagoteba. Ebono. Onye karo mobe morunguse morosi. Ira utiari. Abo onye gakobeka onye mubwekano. Tutagetia beke chisati. Tokori kichitishati omogore. Bas. Abasubati bo hospital kabanyuom. Kenyeye abasubati nabo barabange kobwa basacha. Okay, to talk of that point, it's a very good point. Does it mean igaba sacha tori abasubati urabe? Was to carry the ladies are many than kitinta tikuge kwana. Ine no chora kwao. No nyaro mesigo yo. Onye go nyare mesige yo. Gogo nche monyo 19 nche ni nyarete. Buo nemba bere baro. Tu. Buo no mochika. Ebare babere. Onye go kwe no nyare babere. Sauri yako abarendo orende chinkundi. Orende chinkundi. Bona tigamenta so mto. Mbaro bagoteba I don't need a man. Abaibori mbaro konyora. Ba kiniria baiseke wakosaran bakobare surrounded na mali ali. Bono wika agoika bono ria abeire amali ali abeire hand over to her. Agoteba I don't need a man. If I find a man atanipenda juu ya hizi zote. Bono konyora musiko yagoteba. Abanda mbaro chi spam donors. Okay. Spam donors? Yes. Isonge kitu nitinga sawa meti. Spam donors, squeeze yako enda jikitari as long as you have money utapata mtoto. Spam donors. Yeah. Like you buy spams. Sacha baro. Okay. Okay. So this one ndete baboli gatukwanja ne? Ewa. You know, at the end of this students going to Okwana. Single mothers. Most of them now have kids actually they're under 25 gochins. Yeah. Why we have they have got these children nkabari sobo. Now abana baba kinire bago chanda aba mama babo abana abasika mintobon. Akeke tokotebera ng'ubuna bwobokong. Obuna bwobokong. Yes. Ekiagera musubati oyo kanyorira bwate abasubati mbale bakweng'aina bono batabugati besa. Akweng'aina no biashara boko ni chinchugu na mapera na maembe. Ni chinyanya. Ono orobo beso bo siringi 10 obabwate chiri bubera bwate account obwanga nenyarete. Abana bekera nyorira abana bakaro choro cheru abana orokochoro choro obana abanyasawo basiseni bakina babwate afingia. Bakina baba banene. Abana abanga isobo. Sobateyo. Omwana mutangani tato mwabono mwao oyo kabiri tato mwabono mwao oyo gatatu tato mwabono mwao oyo ndire kanero gatatu mwabono mwao na ataka kubono kucha kubairi ni asaba ise teko nyarekane kiagera abagaka abose kwanza babwata chief family cyabo abande barenge chi sponsor lakini babutiru gose bahetanite yabire bobe abana babe yabanene ngo demand bare sobo mbatagete bagende sobo mbatagete kindi mbatagete getari kyoboremo yes kai bakogenda oyo no romo chando osoira sense ito ya gusi ekero omusubati atari kunyuomu bachaka guchanda abaibori umuyori baguchanda ningo umuyori oyungi na buyeka mama ngayari tata ngayari tata tayo bachaka sokoro tosukere ise isokoro bono oyo niga bagitobore magako agakura lakini ono romo chando ubwatira sirira balito ya gusi nakitware gosorora yes osorora bwata iko boborinde iko risibie irokana libo musacha abo musacho ebo okay ankira kone gulengane yuma ntara buri so ndikera actually mancho moyo omurigeri imeya ukwanira okwetukwana ne maiga it's all getting solution a solution yamangana ya nara onanye kwata solution to make a comment inside tena key no I think what should be done is ABCD a solution ankira arungira rasamangana omwana nyanya abaibori batike go pampa bana na ile unajua huko pampo kumwana umwise kominyo kirene mesigo gocha naye kwa matingati katariere bieka aho tetariere mutanga na nta ko mwerio yani yo kupampa they should stop pampering their children yani babatebi onye ene inero nyenjera kwacha kwete chokpara kenda skoirane yes don't you think if we continue this way we won't have families
Yes. How? The way insiri. The way insiri. Omaete family sinchiro neringa abantu mbatoke barabwo lakini batavuga ati sobo. Abantu bara abange bosaigo bono bagochaka bono kuyogana chitauni na kiakoro chichokora chinde chire tauni. Abana batavuga ati sobo obugima bwakongire sobo nginabwo obugima bwakongire kamo gasoki akande kabwati bagenda asinga ncho obugima bwakoreki bwakongire omusacha karo mochina bali chara munarabe musacha na ale mutuyenka naende nabwate esikogete omukungu ekero ore onyomire nobwate esikogete wete nobwate esiko no nyomu no muntu ore munanaki esiko neroro akio samangwana atete nga furaha ya bibi ni kuwa na bwana ukiwa peke yako hauna heshima ekera kuwa nyomiru ono gutwa okurukumukanya rebe ogutwara eziko ekero ucha buseino abantu bakomnyoka ngake umusubati onyareba okoreki oikire ekegusi kegusi kabisa amatanga ekera atoke iromochi abana chinyaruka nigo babwenerete gucha muna bagocha igamba bwenete koira na gochichimbu obo paka amatanga yakoreki onye nisokwa gosenyi no sira gosemo muri omwabo amatanga ya muna koera iga ririo mobero tinde kuga musubati orita bwenete korara ne muma omusubati korara asomochi bono musubati yona chita kanywa oirani yomiru oirani matanga atokeire no akonya koreka chimuma mune chichinde na chikuba bwata bona taro chi saro chiko chikagiche chi makeup chi achanya kwa odo akonya kwa podwa kara chimboto chiko cha komonyerana ta kumanya Omanchwa omurigereri Kiss FM TV twachira se break we are coming back tukana ochage omancho murigereri ngitokora niko tutokwana tumanyina asamangana yonse pi inaki togochi kuyakora after this break we are coming back ni wakondoka omochiko nyamora ni wotoramona MCM manye komina kianda egurana after the break. Alright, omancho omurigereri karibu nande ime tikatokwanda nega iga ase twikansa tokwanda omancho omurigereri karibu nande by the way MC tewanto karibu twabarigane nainde asoko engambe ndito tokonya kurigereria mangana abera atatu tokomanya na kurigie solution nganererie ndocha sisi miano sasa ebiro bya tutamire sana yebo twenda subango sana actually as you can think muna monya bantu uno mugusi uno mu Africa yebo Africa yaito nigo tokare ko kungusa chitabi cy'abantu bari barabo muno wasinakiye chitabi cy'abantu bamoino muna bono chi divorce yes omaeteri gango tebye kene ikena kie kene yes banyaruka babaito egento nande bagocha batosinyera nekemo digiri mongina munarega umwana omoterero muya mwana nyanya digiri munare moiki nyomba yes wiki yemo tokonyora kabe geteiga okonyora chianga bono chisugunaini obosio bokonyora chimboto chiachakire komonyerana bono kwacha korenga naki musoti bono na roche para gusinga chenjerigwa kogochugweta para bakisangi baye na bara bakoreki no bare kwa yarabora kwa tara no bwana no tetalinje west make west kopeta kabiro west ko indiana Ai wesekani yagera kwa mutuma kwa mutuma gusina genda chenchire nda akoreki a chenchi amanya gocha ogenda otera. Okay, what can you say about mangana ya dressing code since ime raise hapa amangana dress code na kina kionyero chai Nige indatebe igego depend no muntu mwenyene unajua abue omuntu musacha omuntu musubati muntu musubati unajua abantu bagoteba once that you graduate into marriage you have to do this do that Wano, in that process, unaendelea kujiachilia pole pole without you knowing yourself. Wano yacha hapa too late mpaka msacho onda isiko. So ladies au agule. Nana abumba kuete. Abumba kuete. Hapo nimekubali. Okay, another actually for 1 week ago, let me say a month or a week ago, I can't remember. There was this issue like men
this question goes to you. Okay, to all of you, by the way. Yeah. To maina which is which. Nigani mbichi nigani meiva. Like this guy, this lady alikuwa anasema like era gacha buya kanyomire. Ewa. Gacha buya mwaba basa mbete mwaba. Mwaba iri fresh iri buya. Gitana na atigete. Hati nchera agitwa mwako yaka mwembura kile ko butuko Man U na Manchester. Man U Manchester ne Man U na Man City and Arsenal. Was a big daddy na wrestling ya mana wrestling ya. What do you think if it is you, can you stay there? I don't know and as you, what comes the problem? Wetu Musabatio. Naweza sema hapa Subati abango konya na ubako provoke Musacha. Unajua mbara wakati hapa mimi huwezi niambia. Kaona kero Musacha are speed ya 80 Musabati are 120. Yes, so Musacha ore right mind ta ko imokacha gwita mukungu. Wow. Yes. A lady can talk that way. Okay. Mugusia goteba iga. Yes. Musacha muyano yokoringa nkundi komogoko sara nyumba. In other way, a marriage gose nyuomo teri ya haleluya Bwana asifiwe yoka. Yes. Enyuomo nebwate ebitirimboko nebitiro. Yes. Musubati nya kwarwete seino ogacha buone ateri seino igaire buo koikobwatia machikara. Yes. Namba 2 onye gutagete Musacha abo muyasore tagwaka na ibye komonye no okomorosi ebukuge gateba iga mukungu omuya noyo kwagacha mwaya na mabokari amokabere na ino mukungu omu bagutagora mwaya na mabokarenga tuyandis abakungu abatata talinga abale abasibati abatalinga abale abaya gusaba obo bebwabo omumono obo musibati nabagweta na asinini akaganto kata kerekerera bedroom osoka ero osoka keoreri okongita mbona bwate yegetando bwate nyambabwo Saitona kabuli wasani tokorara yani saitoro jana saitoro bwati yani kejeje bono kintu kyabwana tokorara bedroom ya salire nse gweta bako Musacha na raibu ate bwana aya nseino ragenda bono genda bise inabwe se permanent chikale se chiroli chikale yenda bakugambira yagenda ba ogenda orogenda na bana otera koro yabe gitiro gosoka na inje usana nyomira abange bale asaba Sacha Sacha batano. Yes. Abakungu bale 20. Abange that means you am 55. Bono. All right. This one ndio mwerio ndituko batebi na ni changamoto kwenu. What can we do to stop all this? Toko chokola ninga neliga. What can we do to stop all this? Njeke ntonda tebe abaiseke kusena basubati bataragendaga batarasoka they should be taught kuno batakira kwenda komenya mete umusubati yagwe kabunchuka ya result yo seri aso mingu kuna bwena rete komenya na kendo kavumilie maisha so wewe in you tu yes avumilie maisha yani hata kama lakini mate nchiro kuna sometimes indira basacha pia bako and overboard okonyoro muntu yo rukorwa sati ndete koruga ko buri ende sinini ochaka komana na goito muntu but ne riba abasibati basomigu bako genda bamanya na kibako handle nyumba MC first born manye kumna ganda ebukwego tebanga ekera saro set atongete omuntu Adam. Yes. Bese kosoma buya mukungu tatongiri. Mukungu ni garo setikwe. Garo setikwe. Oko tongu ne gente kya no korosu ne gente kya. Gente kya. Abakungu aba baitabe ingabaro setikwe. Namba 2 baitabe ngabarabu ningo baro rubaru. Ruo Musacha. Ekero rubaru ko kiretema. Ndubwene tikunya kuoga. Namba 2 Musacha ne ro mutuorari. Bwe family. Itukondi ya mareko bosebi kotibira etaniomo. Bira etaniomo. Itukondi yo. Eke amaoni nigaga neirie ese nyumbanka mukungu nyore ko bwate ngana nyerete bedroom. Yes. No manyita soko buyero Musacha mugambi mukwanire buya amangani ngako babuya. Yes. Engana ya bedroom tigeti gare ko ba bedroom basibati bali bare sobo bataranyuomo ekina kige basinyete abwate chibesa bona akwegara iga at the end of the day tobugati eshima genda nyuomu rosie nyuome yao
no haye kuoboire no yebwoboire kunyuom moyo swati na areka gali bwoboire kunyuom areka abugata abana bwoboire kunyuom kenda rosie nyangi eyua ebie komonyene kenda chaka rosie nyangi ayebie komonyene onyerosi onyebeke muna ebie konyemonyene otagete. Right. Yeah. Okay. Omanchwa omo lireri oyuniga kokumana first bona MC ikomina kiande monyoli omwamuti eronto bwatia mango manchwa omo lireri no tochokura ga yenche ngotabana ki bali muri nyomba bali matena boss ladies liyabasacha bali barasi mwabo byose rero aberego asabana abako ndikira litukira Jumatano Kiss FM barasa yenka yomogusi. Yes. Every Wednesday. Yes. Mkoa na 100 people and it's a serious program. Okay. Bien de cameras. Njende to yogasta. Neni nyole. Okay, till next time with Gatumande the same time same hour. Ni wakono komoshiko nyamara AKPWK the Love Doctor. Amangani gako babuya. Guys, you can follow us at our Instagram, by the way, Kiss FM TV. Gali Facebook, Kiss FM TV. Because go one check enda Kiss FM 94.1. Gali our fan page. Gali tuko pale. At the same time, by the way, YouTube yeto gaiga. As always, Kiss FM TV, please subscribe. And by the way, I will never forget people behind the cameras. Se camera iga Mark Knight, The Dawn. The Mark Knight, The Dawn, thank you so much. Aseka Merega, niga kuna Prophecy of the Visual, brother Dennis Onyamo, thank you so much. May God bless you. Asingincho Mogoto Sira. Thank you so much. God bless you till next time. Mwah. Bye bye.